Pernah lihat kambing yang kayak keluar dari film fantasi? Kenalin, ini Markhor, kambing sultan dari pegunungan. Markhor itu kambing liar dari Pakistan, Afghanistan, dan pegunungan Himalaya. Tanduknya panjang, melingkar kayak spiral, bisa sampai 1,5 meter. Gayanya elegan, jenggotan, dan bisa manjat tebing curam tanpa susah payah. Serius, ini kambing, tapi parkurnya setara ninja. Saking keren dan langkanya, Markhor sampai dijadiin hewan nasional Pakistan. Tapi mereka juga terancam punah. Kalau kambing biasa level bronze, ini udah platinum mythic. Tanduknya keren banget ya.